dimela-dimela inwa shi ta wagi ka ga yona, amusha n gayo na lo lokwurin yi balo-iba go ba thaba beta ka garis stroke balo-iba isu misha ko utu a masati alina lokwutu alla masati alina a mebere reko a gore masati auro wubela nwa na ka gagagarejo ruwa le sai ba iba si dira yaba ihla ka malapeng ngalena ba tshacha diatla tja bona ka ka di hlare ba tshashahla tja bona ka makhura a di pofolo ba hlakantse je le di hlare ga a fihla ka gago go the tshwarisha handle e ya le ba tie ke moka a tshacha makhura le le di hlare mo le ba ding ka yona handle ya le ba tie bakgona go betha ka stroke ba kgona go betha ka seqeto go na le batho ba bangw mamotlha ka maratla tja bona ba duile ba tlhaba ke dinalete dinalete te di tswadi lemo ke molekoo ba go bethileng ka ona mo lebating wa bana mo re tsentšha okhimo baloi ba kgona go tšhela ditlhare amogare ga mokotu wa lebati mo mbobong o mo go tsena go sekidi ke moka lena kamu a yi lamakala. ya kalayari intafiyo ko le ya mebere ko nwafishan mirko le libatu hantina ko shi ko bala ba loya henley a goba ba yi birgile musu ka na le kuna lisharje le zai le ku wato ba yi cibala bai tagadi 5 juwali. normalize gore le mope le libati le mabati lena o tlo tsya sidiba wa hlakantsha le le letswai eh thoro je tharo ja letswai ba le spirit ke moka wa wa phumula hendle le wa le phumula ka moka and then ba rasha le ba dileganyane ke ntwe lo reng sanjili di dire ga mo bekeng gore le ska ba la go bala ba ska utswa mahlatse a lena ba ska tswalla mahlatse a lena ka ba bere handle le gore le gele bolela ditaba ka mogae ba di ikwe ba le kwa malapeng a bona ke mmetsi go ba bere ke shago e nwe she ye ba bere go ba batho ka cancer go tsenyetsa batho cancer ka yona le yona ba gona go tswalla mahlatse a motho tisprach ba kgona go romela ntšhic goba nosi itle ko tame mo boratšh-eng ya gago e loye brašhe ya gago nako ngwe ba e romela etsetšhi la gago e leng mo bratšh-eng ba e ba e bereke ba bangwe ditšhomi tša lena ba utswa dibratšhe tša lena um ba go di bereka cs goba ba tswela ba swere dihlhare ba tšhatšha mo bratšh-eng ya gago goreng o be le seceto sa go nkgakamoganong o nkge legano kemaka go thoma bolalala batho bathoma batho bathoma go shishinwa ka ba ka la o rengwe o na le siceto sako ngkhali hano ba banwe gore mo ya o o tswaka maga ra gateng o na le moyo o o nkhautswa ka maga ra gateng mo le gore rengwe ke siceto sa rushishinwe ke batho eh batho ba go bona bathomo go ba leستينwa ka ba ka la re ba bereke xitse brachi a a go yoale eh brachi go tsi kotse ka re i rwele mare ya gago e rwele tšhi la gago e rwele le madi ka re ba bangwe gore nako ng o tlhapameno tswa madi jbalekaoparo le no malaetse gore le soedirhalena amesasediale souke dibrašhe tša lena ka metse ya sediba gore ge ba utswa dibrašhe tša lena um o seka kry-a go eba bonolo go loega go ka dira ka mokgwo wa seu ka brašhe ya gago ka kametsa sidiva wa tshalaletswa le leng yana ka mogare ka mo wa tshalaletswa le leng yana ta mogare ke moka wa suka bratshe ga go le di bratshe tsa bana ke moka a go be easy gore ba diloye e bile ka soloege ke ntse sanjor le di dire e swanela le ri le di vatsa lat bi tsale na me kaan show ya gore nge di verse lapitse a lena letshona eh le luso luka ka Manchester City ba le letsoe always ka ba la re ke jona ba di utswang ke jona ba gona ore ba fihla ka mogai ba tsie di hlare le makura ka mogobatla ba beregile ka gona ba disware ba phumule makura le mo di mo di mo di washin reke ntjalo na mo di verse lapitse a lena ke maka wa makala o tswa sgito sa dipimbol se mo se fa hlegon tsa ga go tswa di shotje dingwe snacks ka baka la hore ba kene ba go loile ka ka vaslapiole vaslapie ko ba le normalize gore eh le se uke ka letswae limits a se di ba and then go letlele khonne go phela ka baka la gore nge ke ka mogobalo di se eh ba upgrade le nka bona ke nthwa ghale jwale wa ba nshirwe ba mosha كتيس براش بهو نغو لو يغرولي شي لاغو سمى plight but wow جاتشي بيس كاتشي بسياغو هو في جاويجا وي صوتا وي صوتا وي صويلح بهو نغو جاتشي بسياغو بهو لو يبغى بيتكس روكو بوزو مناغا نغو بوزوالي هبولو كموغا سهلة نغنى عاوزو و باتومو بلاهات للمناغا نغنى و بلدي بريشيني ka baka la gore ba go berekile ka tšhila ya gago ya tšhepise ye ga ena solution ya gona kona gore um gao fetsa go ija se ita tšhepise o e flash goba o itlogele tšhepise ga foeta go ja ditšhepisi ka gare ga batho mo le goreng um o palelwa ke gore gao fetsa go ija o tloelatlhela mo batho batloe bonang ka tšhepese e sete ba go berekile ka tšhepise ll the time everytime go thomogoi o swatlha tšhepise ba kgona go kwa se wena o se naganang le se o se plannang ke moka ba go eta pele dilo jago sona bo di-tebak le yona ba go bathaka strouke ba go ga fišha le go go ga fišha ba go bake la dihlabi mo mmeleng wa gago yba lebankefolo lena matešhere le batho ba e sego matešhire manurse tlhokomelang kwa meberekong

Ka paka la thipe ke rwele tshila ya gago ya mare, madi, moya wa gago, yoo wa le hlokomelang. Le rapele, le hlokomele ka kudu. Ke dilo tse dingwe, ke dilo tse dintsi tse balwetaba ba di berekisang. Yoo wa le lemogeng, le di tsebe. Ene dilo tseo tle le tlo di hlola, le tlo di hlola ka thapelo e kgolo.

ka matla mo rena Jesu Kriste ga go le mo rena Jesu Kriste le kopala matshidisho a mo moghetwa mo le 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 la magala ledi mo di motlo lo thusa mo gaogela ba ghetwa ba palle ke selo mo rena Jesu Kriste a palle ke selo magala ledi le na a palle ke selo ka lena la magala ledi le le ro le matla mo di mo ka moka le ro le matla mo rena Jesu Kriste le ro le matla modimo le ro le matla ba ghetwa lona ka bolona le ikeme ebile a le thusiwe le no gyaka batho fela ba gopele ka lona legopele ka lene la morena jesu creste le nlamogalaledi le modimo le be le gopelele badimo ba bolenabambablena ba le etelele pele ka re le bona le se ka ba nyatsa badimo ba bolena ba na le maatla fela le be modimo pele le bona badim ba bolena le ba rate kaelena ba le rata se sego le kore le itlhokomeleng ka re boloimatšatšia boarena bloi bo gudile and then go lwaya le bašwa u jale le itlhokomeleng le rapeleng le bethapel e lena ba le sa nthatego ke a le rataka lera